pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya. Sore ini saya mancing lagi masih di spot aliran sungai yang sama minggu lalu, pemirsa. Sungai ini ada tebing, tapi saya mancing agak ke atas ini karena di bawah sana sudah ada yang duluan mancing. Di atas tebing itu, pemirsa. Saya bergeser sedikit ke atas di bawah pohon bambu ini tempatnya rindang sekali. Mudah-mudahan gacor juga ikannya di sini. Ini airnya jernih, pakai umpan cacing. Mudah-mudahan ini mau makan. Oke, tanpa lama-lama kita mulai saja. Bismillah mancing, semoga berkah. Juga ada keberuntungan di sini. Batu yang di bawah itu bisa. Pemirsa, 3 jari. Poin pertama 3 jari. Pader kepek, alhamdulillah. Alhamdulillah. Lancar, teman-teman. Oke, teman-teman, kita pindah ke tebing aja karena pemancingnya udah pindah itu kayaknya. Sini cuma dapat 1 tadi. Kita pindah ke atas. Ini muter jalannya, ini bisa. Pindah ke bawah sini. Dan masih dapat GP di sana. Lumayan nih muternya, naik turun jalan setapak. Nah, ini jalannya susah. Ini lumayan sore ini. Mataharinya mulai tenggelam. Dan udah jam 4 lebih. Dan di sini ada keberuntungan. Hanya ini airnya jernih, bisa. Jernih ini agak susah juga mancing. Ini udah pergi gantian pakai spot. Nah, ini spotnya bisa. Spot yang biasa saya datangi dan selalu membawa hoki buat saya. Dan ini ada hoki lagi sekarang.
ikan wader sah. Poin kedua, alhamdulillah ikan wader, alhamdulillah lancar teman-teman. Bisa 3 poin, 2 jari wader kepek, alhamdulillah. 2 jari wader kepek, alhamdulillah. 3 poin. Nah, karena harinya sudah gelap, ini sudah maghrib, jadi saya sudahi mancing saya hari ini. Sekian, terima kasih sudah menemani saya menonton videonya. Tetap semangat dan kompak selalu untuk kawan-kawanku semua. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.